Deildarstjóri öryggis og réttargeðdeildar Landspítala er í leyfi frá störfum að beiðni stjórnanda spítalans eftir ábendingar um aðbúnað og starfsaðstæður á deildinni. Embætti landlæknis er að huga málinu. Afléttingar á landamærum tóku gildi í dag en sóttvarnalæknir segir það mögulega hafa verið of snemmt. Hann bindur vonir við að sóttvarnaraðgerðir og bólusetning vegi upp á móti smithættu sem fylgi fleiri ferðamönnum. Utanríkisráðherra hefur krafist svara frá dönskum yfirvöldum hvort njósna hafi verið Íslendinga. Þjóðaröryggisstofnun Bandaríkjanna njósnaði stjórnmálamenn í Þýskalandi, Frakklandi, Noregi og Svíþjóð með liðsinni leyniþjónustu danska hersins. Endurskoðendur gamla Landsbankans fyrir hrun, PricewaterhouseCoopers, greiddu slitastjórn bankans rúmar 1100 milljónir króna samkvæmt samkomulagi 2017. Samtímis var málshöfðun slitastjórnarinnar fyrir vanrækslu felld niður. Útlitið fyrir að valdatíð Netanyahu í Ísrael sé að ljúka, hann hefur verið forsætisráðherra í 12 ár. Flest bendir til þess að í hans stað komi harðlínumaður sem er enn lengra til hægri. Gott kvöld. Deildarstjóri öryggis og réttargeðdeildarinnar á Landspítala er í ótímabundnu leyfi frá störfum að beiðni stjórnanda spítalans eftir ábendingar núverandi og fyrrverandi starfsmanna aðbúnað og starfsaðstæður á deildinni. Málið er til skoðunar hjá embætti landlæknis. Fréttastofa RÚV fjallaði máli fyrir þessu mánuði. Þar var greint frá því að embætti landlæknis hefði til skoðunar greina gerð geðhjálpar með ábendingu fyrrverandi og núverandi starfsmanna slæman aðbúnað á öryggis- og réttargeðdeild, ofbeldi, lyfjaþvinganir, ógnarstjórnun og mikinn samskiptavanda. Í greinagerðinni segir að mörg atvikana geti varða við lög, meðal annars réttindi sjúklinga. Greinagerðin var send embættinu í nóvember í fyrra. Í síðustu viku funduðu landlæknir, stjórnendur frá Landspítala og fulltrúar starfsmanna öryggis- og réttargeðdeildar vegna málsins sem enn til skoðunar hjá landlækni samkvæmt upplýsingu frá embættinu. Nanna Brím, forstöðumaður geðþjónustu Landspítala, staðfesti í samtali við fréttastofu að deildarstjórnum hefði verið boðið að fara í leyfi á meðan skoðun embættis landlæknis stæði yfir og að hann hefði þegið það. Hún sagðist að öðru leyti ekki geta tjáð sig málið. Útgerðarfélagi Samherji fór fram á það við menntamálaráðherra að hún útskýrði nákvæmlega hvers vegna hún teldi fyrirtækið hafa of gengið of langt í aðgerðum sínum gagnvart RÚV og fréttamönnum þess. Bréf þess efnis var sent til ráðherra í lok síðasta mánaðar. Kjarninn birti bréfið í dag og fékk fréttastofa RÚV það sent frá ráðuneytinu nú seinnipartinn. Það stílað á Lilju Alfreðsdóttur dagsett 27. apríl 2021 og ritað af lögmanninum Arnari Þór Stefánssyni fyrir hönd Samherja. Þar ráðherra krafin svara og útskýringa á ummælum sínum á Alþingi daginn áður, þar sem hún svaraði fyrir spurnum skoðun sína á háttsemi Samherja, gagnvart RÚV og fréttamönnum þess. Mér finnst Samherji ganga of langt. Hann gengur á langt í sínu viðbrögðum. Og mér finnst eins og þeir séu að þetta sé gert til þess að þreita laxinn, og vonast til þess að hann gefist upp. Í bréfinu óskað eftir skýringum á því að hvaða leyti hún telji hafa verið gengið of langt. Svo segir, var það til dæmis of langt gengið að skjóta málinu til siðanefnda RÚV eða fjalla niðurstöðuna? Var það myndbandsgerðin niðurstöðuna sem gekk of langt? Þess óskað að þér útskýrið af töluverðri nákvæmni ummæli yðar á þingi þessi efni. Sömuleiðis óskað eftir útskýringum og stuðningi Lilju við stjórn Ríkisútvarpsins. Svo farið fram á að hún geri grein fyrir því hvort að hún hafi sett einhver ný viðmið það hvenær aðilar sem vegið sé að megi bera hönd fyrir höfuð sér. Ráðherra hefur ekki svarað bréfinu. Í gær sendu stjórnendur Samherja frá sér yfirlýsingu þar sem þeir sögðust hafa gengið of langt í harkalegum viðbrögðum sínum við neikvæðri umfjöllun. Beðist var afsökunar á þeirri framgöngu. Sóttvarnalæknir bindur vonir við að sóttvarnaraðgerðir og útbreitt bólusetning vegi upp á móti smithættu sem fylgi fleiri ferðamönnum næstu daga. Hann segir að landamæraaðgerðum hafi mögulega verið aflétt og snemma.
Ekkert koronaviru smitt greindist innanlands í gær en þau voru níu helgina. 232 eru nú í sóttkví og 39 eru í einangrun. Ég held að við munum búast við svona sveiflum næstu daga en vonandi fer þetta ekkert að fara neitt upp á við. Við vitum að fólk sleppti fram að sér beislinu daldið helgina og við þurfum bara að sjá hvort að það mun hafa einhverja afleiðingar í fyrir með sér og það mun koma í ljós núna í vikunni. Breytingar á reglum landamæratakmarkanir tóku gildi á miðnætti og nú þurfa þeir sem koma hingað til lands frá hááhættusvæðum ekki að dvelja á sóttkvíarhótelum. Þá fellur reglugerðum bann við ónauðsynlegum ferðalögum úr gildi á morgun. Erum við ekki að bjóða hættuna heim með þessu? Já, jú, auðvitað við vitum það að smitin sem að koma hingað inn koma erlendis frá en eins og ég segi að við erum að gera ýmislegt annað til þess að spyrna á móti því að hér verði útbreiðsla á smitum og ég bind náttúrulega vonir við bólusetningarnar og svo þessar aðgerðir sem við erum með á landamærum og þannig muni duga til. Þeir sem eru bólusettir fari í eina skimun við komu en þeir sem eru með PCR-vottorð fari í tvöfalda sýnatöku með 5 daga sóttkví á milli. Þórólfur segir að langflestir ferðamenn fari eftir settum reglum en segir að fjölgun þeirra hafi komið sér á óvart. Á morgun gert ráð fyrir 17 flugferðum hingað til lands. Það er greinlega meiri ásókn að koma hingað til lands heldur en við töldum. Erum við að fara hratt? Það er mögulegt. Við höfum verið að horfa til júnímánaðar að þá væri við komin verulegt ónæmi og gott ónæmi í samfélagið með útbreiddum bólusetningum og þá væru svona, gætu við slaka meira á. Þetta er að gerast aðeins hraðar heldur en við gerðum ráð fyrir. Er það að skapa áhættu? Ég er ekkit endilega viss um það en það verður bara að koma ljós. Já, það ljóst að gestum á sóttkvíarhótelum mun fækka verulega á næstu dögum samhliða þessum breytingum á landamærunum en frá með deginum í dag þurfa einungis þeir sem hafa ekki aðstöðu til að vera í heimasóttkví að gista á hótelum sem þessum. En Gylfi, hvernig er staðan hjá ykkur í dag? Hversu margir eru að gista hérna og hvaða hópur þetta? Í dag hafa verið hjá okkur 300 manns, reyndar ekki margir komið í dag, nema það bil 7 manneskjur enn sem komið er, en það eru tvær vélar eftir að koma. Já, þetta eru ferðamenn sem að bæði voru að koma hér áður en reglugerðabreytingi varð, en svo er það líka það, það er fólk sem ekki getur sinnt þessar heima sóttkví. Það eru 17 flugferðir hingað til lands á morgun. Hvað gerir þér á fyrir að margir komi hingað og hvað segir það ykkur um stöðuna? Já, það er nefnilega það. Við getum alltaf sett bara puttan upp í loftið og athuga hvaðan vindurum blæst. Því að þetta er ómögulegt að segja. Hingað til hafa verið að koma allt upp í 300-400 manns til okkar daglega. Hvað gerast á morgun þegar fólk þarf ekki að vera hérna og engin rauð lönd lengur sem eru skilduð til að vera hérna, þá eftir að koma ljós, en morgundagur mun kannski gefa okkur einhverja vísbendingu um það hvernig næstu dagar verða. Og hvenær verður sóttkvíar á hótelunum hreinlega lokað? Já, það kemur nú líka í ljós. Við erum með samning hér fram í miðjan júní og getum framlengt ef þörf krefur. En nú verðum við bara að treysta því að þeir ferðamenn sem eru að koma og þeir ferða þjónustu aðlar sem að taka móti þeim séu meðvitaður um það að sóttkvína þarf að halda þessa 5 daga. Takk fyrir þetta, Gylfi, en á meðan það er kannski rólegra hér en verið hefur, þá er mikið annríki hjá eftirlitsdeild almannavarna og yfirlögreglu þjónn segir að mögulega þurfi að fjölga starfsfólki þar til að koma til móts við álagið. Are you outside? Are you in quarantine? No? Eftirlitsdeild almannavarna deildar ríkislögreglustjóra var stofnuð í síðasta mánuði til að fylgjast með fólki sem kemur hingað til lands og á að vera í sóttkví með því að hringja í það. Þetta fyrirkomulega verið svona, byggjast að miklu leiti á trausti að ferðamennir segi satt og rétt frá. Já, þetta er svona tvenns konar auðvitað. Það er að byggja auðvitað því en sem líka í samskiptunum erum við að fara í gegnum ákveðin gátlista og ef okkur finnst eitthvað óeðlilegt þá fylgjum við því meira eftir og ég meina ef að fólk er ekki, svarar ekki símanum eða er ekki það sem er þá er þetta að fylgja því eftir með heimsóknum. Víðir segir að hlutfall komufarþega sem deildin þarf að hafa eftirlit með fari lækkandi þar sem sífellt fleiri séu bólusettir. Hann segir þó mikla fjölgun ferðamanna setja strik í reikninginn. Við þurfum að fjölga ef að heldur áfram, en þetta eins og segja, er svona stóra spurningin þetta hlutfall bólusettir og ekki bólusettir og hvað margir eru raunverulega sem eru að koma til þess að dvelja hérna og eru ekki bólusettir. Núna erum 8 manns á vakt hverju sinni í eftirlitsdeildinni og hver starfsmaður hingir 100 símtala á dag. Heyrið það alveg fyllilega þegar eitthvað er ekki eins og það á að vera? Já, það, svona, við reynum að hlusta eftir ýmsu.
veist, við heyrum bakgrunn hljóð og eitthvað svona sem við reynum að pikka niður ef eitthvað ekki eins og eigi að vera. Þannig að við gerum okkur oft alveg grein fyrir því. Starfsfólkið segir að flestir fara eftir settum reglum og að margir séu þakkláttir fyrir leiðbeiningar deildarinnar. Kemur nú fyrir að einhverjir eru nú svona ekkert allt og sáttir með það en yfir heildina lítið þá bara fólk mjög ánægt með það og maður stundum heyrir það þegar fólk búið að vera í sótkví og jafnvel eitt sko þá stundum er erfitt að losna við það í línunni því að það þarf að spjalla. PricewaterhouseCoopers sem voru endurskoðendur Landsbanka Íslands fyrir hrun greiddu slitastjórn bankans jafnvirði 1100 milljóna króna árið 2017. Slitastjórnin stemdi fyrirtækinu árið 2012 og krafði það 100 milljarða króna í skaðabætur. Málið var fellt niður. Upphæð samkomulagsins varð fyrst opinber á föstudaginn í dómi Landsréttar yfir stjórnendur Landsbankans fyrir hrun. Landsréttur sýknaði tvö erlend vátryggingafyrirtæki, Elínu Sigfúsdóttur og Halldór J. Kristjánsson í dómi sínum, en dæmdi Sigurjón Árnason til að greiða slitastjórninni 50 milljónir króna í skaðabætur. Í málsmeðferði héraði hafði komið fram að dómsmál slitastjórna Landsbankans gegn PricewaterhouseCoopers LLP og PricewaterhouseCoopers EHF var fellt niður 2017. Fyrirtækin voru endurskoðendur bankans. Árið 2012 stemdi slitastjórnin PVFC til greiðslu 100 milljarða í skaðabætur og kom fram í stefnu að endurskoðendurnir hefðu valdið bankanum tjóni með athöfnum, athafnaleysi og rangri ráðgjöf. Meðal ávirðinga voru lánveitingar sem tengdust Björgólfi Guðmundssyni stjórnarformanni bankans og einum aðal eiganda hans. Þær lánveitingar voru tilefni dómsmálsins á hendur fyrrum stjórnendum bankans sem Landsréttur dæmdi í á föstudaginn. Við meðferð málsins var trúnaði aflétt af samkomulagi PVFC og slitastjórnarinnar því Landsréttur hafnaði að trúnaði rætta ríkjum það. Í því felst PVFC á að ljúka dómsmáli með því að greiða slitastjórn 9,5 milljón bandaríkjadala eða 1146 milljónir króna miðað við gengi dagsins. Þar kemur einnig fram að endurskoðunarfyrirtækin viðurkenna ekki ábyrgð og slitastjórnin viðurkennir ekki að málshöfðun hafi verið tilhæfulaus. Öll spjót standa á dönskum yfirvöldum eftir að fregnir frá leyniþjónusta hersins hafi liðsýnt þjóðaröryggisstofnun Bandaríkjanna við að njósna ráðamenn, stofnanir og fyrirtæki í Svíþjóð, Noregi, Þýskalandi og Frakklandi. Utanríkisráðherra segir málið alvarlegt og hefur kallað eftir upplýsingum hvort njósna hafi verið Íslendinga. Eftir umfangsmikla vinnu rannsóknar blaðamanna í Danmörku var málið afhjúpað í gærkvöld. Þjóðaröryggisstofnun Bandaríkjanna, NSA, fékk að nota danska fjarskiptakapla til að hlera símtöl og fylgjast með öllum rafrænum samskiptum í símum fólks. Þetta var gert með vitund leyniþjónustu danska hersins. Meðal annars var njósnað Angelu Merkel, kanslara Þýskalands, og einnig fyrrum leiðtoga stjórnarandstöðunnar þar í landi. Dass in der Tat auch befreundete Nachrichtendienste Spitzenvertreter anderer Länder abhören und bespitzeln, das ist schon ziemlich grotesk. Es ist ein kleiner Hinweis darüber, dass sie doch ein ziemliches Eigenleben führen. Also politisch halte ich das für einen Skandal. Eftir að uppljóstrarinn Edward Snowden lag upplýsingum starfshætti Þjóðaröryggisstofnunar Bandaríkjanna árið 2013 var gerð innanhússrannsókn á leyniþjónustu danska hersins. Þegar niðurstöðurnar komu 2015 var staðfest að Bandaríkjamenn hefðu njósnað fyrirtæki og fólk í Danmörku, Noregi, Svíþjóð, Frakklandi, Þýskalandi og jafnvel víðar með vitund Dana. Ekkert var hins vegar gert með niðurstöðuna fyrir 2018 þegar henni var komið til eftirlitsnefndar með störfum leyniþjónustunnar. Þegar þeirri rannsók lauk í fyrra voru yfirmenn látnir taka pokan sinn. Varnarmálaráðherra Danmörkur var upplýst njósnirnar í ágúst í fyrra en greindi hvorki norskum né sænskum kollega sínum frá málinu. Varnarmálaráðherra Svíþjóðar heyrði fyrst af því frá blaðamanni á fimmtudag. Hann hefur leitað svara frá danska ráðherranum. Sen har jag då speciellt frågat efter information kring svenska företag, svenska intressen och svenska medborgare. Så att vi har velat haft full information och korten på bordet i det här. Norge måste si väldigt tydligt fra till USA hvis dette är riktigt. Si väldigt tydligt fra om att det i så fall inte är acceptabelt. Danni Hulda, þetta ekki alveg nýtt mál og það hafði verið hnyksli tengt dönsku, leyniþjónustu danska hersins. En hvað það sem nýtt í málunum núna?
Það að það hafi verið njósnað með þessum hætti fólk, fyrirtæki og stofnanir í þessum fjórum löndum, Svíþjóð, Noregi, Frakklandi og Þýskalandi og líka auðvitað að leyniþjónusta danska hersins hafi leift þjóðaröryggisstofnun Bandaríkjanna að gera þetta sína kapla eða strengi. Í umfjöllun danska ríkisútvarpsins í gær þá var greint frá nöfnum þriggja æðstu ráðamanna í Þýskalandi á þessum tíma sem var njósnað En við höfum nú örugglega eftir að heyra meira á næstu dögum, enda talað að þetta sé mesta njósnahneyksli í sögu Danmörkur. Þú nefndir að það hefur verið njósnað Angelu Merkel, Þýskalands kanslara. Hver eru hennar viðbrögð? Hún fundaði með Emmanuel Macron, forseta Frakklands í dag og þau ræddu þetta mála sjálfsögðu og þau voru sammála að það væri algjörlega óverjandi að bandamenn væru að njósna svona hverum annan og þau, eins og margir aðrir, bíða eftir útskýringum frá dönskum og bandarískum stjórnvöldum. Og svo það viðbrögðin hér á Íslandi. Já, einmitt. Það liggur strengur frá Íslandi til Danmörkur og hann net umferð. Og ég rætti við Guðlaug Þór Þórðarson, utanríkisráðherra í dag og það var ekki borist neinar fregnir að því að það hefur verið njósnað Íslendinga með þessum hætti en eftir að þessi frétt var sendt út í Danmörku í gær þá óskaði utanríkisráðuneytið eftir útskýringum frá dönskum stjórnvöldum. Við brjóð okkar voru þessi að við höfum farið fram á það að fá allar upplýsingar það hvort að það geti verið einhver íslenski aðila, hvort að það sé íslenski stjórnmálamenn eða embættismenn, fyrirtæki eða einstaklingar hvort að það hafi verið að fylgjast með þeim og þeim skilaboðum hefur komið skýrt á framfæri við dönsk yfirvöld. Hér hefur verið talað við staðgengin sendiherra Dana á landinu og sömulegist hefur við haft samband við danska varnarmálaráðuneytið og við viljum fá það alveg skýrt hvort að eitthvað slíkt hafi verið í gangi. Ætlið óska eftir viðbrögðum frá bandarískum stjórnvöldum? Við munum alveg örugglega gera það en fyrsta skrefi þetta að fá að vita það hvort að eitthvað hafi verið hvort það verið að vera að fylgjast með íslenskum aðlum sem við teljum algjörlega óásættanlegt. Harlín hægrimaður og þjóðernissinni gæti orðið næsti forsætisráðherra Ísraels. Útlitið fyrir endalok langrar valdatíðar Benjamins Netanyahus sem þó ekki enn af baki dottinn. Netanyahu þaulsætnasti forsætisráðherra Ísraels til þessa. Hann hefur gegnt embættinu síðastliðin 12 ár en nú lítur út fyrir að hann þurfi að taka pokann sinn. Eftir kosningarnar í mars sem voru þær fjórðu og aðeins tveimur árum Likud flokkur Netanyahus enn stærstur en langt frá því að vera með hreinan meirihluta. Honum tókst ekki að mynda stjórn og umboðið nú í höndum miðjumannsins Yair Lapid. Flokkur hans Yesh Atid fekk næst flest sæti. Naftali Bennett formaður Yamina sem langt til hægri hefur samþykkt að mynda með honum stjórn. Þeir Lapid og Bennett hafa nú 2 daga til þess að ganga frá stjórnarsáttmála sem verður ekkit endilega auðvelt verk. Actually the only common issue that all the potential partners for this government can agree upon is that they don't want to see Netanyahu as prime minister. Lapid bauð Bennett forsætisráðherra embættið fyrstu 2 árin. Þeim fregnum hefur ekki verið tekið vel í Palestínu þar sem hann þjóðernissinni og utull talsmaður landtökubyggða. En þessi stjórn þarf að reiða sig á stuðning flokka sem spanna nánast allt pólitíska litrófið í Ísrael og Bennett þarf því líkt og Lapid að gefa sitthvað eftir. Netanyahu segir þessa yfirvofandi ríkisstjórn ógn við öryggi Ísraels. Ani kore lachaverot velachaverim shenifcheru bekolot hayamin. Ani kore leele sheyesh lahem matzpun veyesh lahem derech. Lechu baderech hazot. Al takimu memshelet shmol. Burt séð frá stefnu og pólitískum skoðunum þá eru flestir stjórnmálaskýrendur sammála að Netanyahu sé flinkur stjórnmálamaður. Netanyahu is like a magician. You don't know and I don't know what can he do. Þótt þessar nýjustu vendingar séu stórt skref í átt að því að binda endi á valdatíð Netanyahus, þá þarf meirihluti þingmanna að samþykkja nýju ríkisstjórnina. Stuðningur við hana tæpur sem stendur og því má ekki mikið út af bregða. What he will do is try to postpone, he will postpone the vote of confidence for a week. It will probably take place on next Wednesday. Meanwhile, he will put heavy pressure on Eilat Shaked and Matan Kahana and other Knesset members, Neil Orbach, other Knesset members, especially from Yamina, not to support the new government. Helsingjastofnin í mikill uppsveiflu. Flestir vespaðir á Suðausturlandi og taka vel til matarsins í túnum bænda í Suðursveit. Starfandi þjóðgarðsvörður telur að lengja megi veiðitímabili til jafns við lengd þess annars staðar á landinu.
Gæsum af tegundinni Helsingi hefur fjölgað hratt hér á landi síðustu árin. Þeir eru hrifnastir af Suðausturlandi og þá sérstaklega eyjunni Skúmigi í Jökulsárlóni, þar sem þeir eru óhultir fyrir mink, tófu og mönnum. Hreiður voru fyrst talin í Skúmi fyrir 7 árum. Þá voru þau 361 talsins. Í vor voru þau 1938 eða meir en fimmfalt fleiri. Það er ekki merkilegt hreiðurstæðið. Það er dempa sig bara hérna niður á mölina og svo er reittur góður dún mikið af dún sett í hreiðrið og svo er skitið allan hringin í kring og lyktin er eftir því. Gæsinni þótti nógum forvitni fréttamann svo lit vita með áhlaupi og hvæsi. Kvenfuglin situr á eggjum í mánuð og hefur nánast ekkert gras eða gróður í inni til að eta. Þegar ungar klekjast úr eggjum eru mæðurnar glórhungraðar. Ungarnir eru ófleygir en verða að leggja í langferð. Margir helsingjar leita í tún bænda og hala í Suðursveit sem eru 15 km í burtu. Og þetta eru bara smá hnoðrar, þeir geta verið á tveimur dögum héðan komnir að hala. Þessi fugl er svo fjölskylduvænn að þeir safnast og svo eru geldfuglarnir með og þetta eru oft nokkuð pör og upp í einhverja vil tugi para saman með unga, stóra unga hópa. Þessi stóru ættarmót fugla í túnum bænda vekja þeim litla hrifningu. Fuglarnir girnast líka viðkvæman gróður á Breiðamerkursandi. Unnið að rannsókn á þolmörkum sandsins og þar nýtist talning á helsingjarhreiðrum. Þetta er gríðarlega mikil fjölgun og við sjáum þetta á öllum Breiðamerkursandi þegar ungin verður svolítið stærri og þau fara að synda hérna yfir lónið. Þá verður Breiðamerkursandur allir svona svart flekkóttur af helsingja. Veiðitímabil helsingja er styttra í austur- og vesturskaftafsýslu heldur annars staðar á landinu. Alveg 24 dögum styttra. Umhverfisstofnun ákveður lengd tímabilsins en umræðum að lengja það verður sífellt háværari. Kannski eru komin á þann stað að það máli við því núna af því að uppálega þegar við tímabilið var stytt þá var það til þess að Helsingi gæti fest sig í stressi hér og ég heldur sem alveg sjá að hann sé rækilega búin að gera það. Í Kastljósi verður rætt við Helga Pétursson, nýkjörinn formann Landssambands eldri borgara áherslu samtakanna í aðdraganda kosninga. Og þá er það veðrið, lægðarbóla sem er skammt vestan við Írland, tekur stefnu til okkar og verður komin með úrkomu bakka inn á landið austanvert í fyrramálið. Á vestanverðu landinu verður áfram sunnanátt með skúraleiðingum. Seinnipartinn gengur í strekking suðvestanátt og léttir til fyrir austan. Hitti 6-12 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Allskonur eru einum sigri frá Íslandsmeistaratitlinum í úrvalsdeild kvenna í körfubolta. Valur er 2-0 yfir gegn Haukum í úrslita einvíinu. Fyrirliða þjálfari KR segir Kjartan Henry Finnbogason framherja liðsins betri í dag en fyrir 7 árum þegar hann spilaði síðast með KR-ingum. Hann er bara miklu betri leikmaður. Kannski aðeins betri hópulta bara. Og dramatíkin var mikil þegar áttalegu úrslit EM Karla undir 21 árs hófust í dag. Helstu aðriði fréttana frá lokin deildarstjóri öryggis og réttargeð deildar Landspítala er í leyfi frá störfum að beiðni stjórnenda spítalans eftir ábendingar aðbúnað og starfsaðstæður á deildinni. Embætti landlæknis eru hugamálunum. Afléttingar á landamærum tóku gildi í dag en sóttvarnalæknir segir það mögulega hafa verið of snemmt. Hann bindur vonir við að sóttvarnar aðgerðir og bólusetning vegi upp á móti smithættu sem fylgi fleiri fréttamönnum. Ferðamönnum afsakið. Utanríkisráðherra hefur krafist svara frá dönskum yfirvöldum hvort njósnað hafi verið Íslendinga. Þjóðaröryggisstofnun Bandaríkjanna njósnaði stjórnmálamenn í Þýskalandi, Frakklandi, Noregi og Svíþjóð með liðsinni í leyniþjónustu danska hersins. Endurskoðendur gamla Landsbankans fyrir hrun, PricewaterhouseCoopers, greiddu slitastjórn bankans rúmar 1100 milljónir króna samkvæmt samkomulagi 2017. Samtímis var málsöðun slitastjórnarinnar fyrir vanrækslu felld niður. Stundu sátt að fréttamenn séu dálítið sjálfhverfir. En næstu fréttir verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn alltaf uppfærður verði sæl.